الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. N si Alla tentu, Mansa Kallankeo, Mansoo meŋ ŋa n daa, daafeŋolu bee Maario. Ate le mu Mansoo ti meŋ ko ŋa a tentu, niŋ ŋa a tentu, a be n lafaa la. Bari niŋ meŋ dii i ye baŋ ka Mansa Talla tentu, i si a loŋ ko a la yankankatoo a diyaata a ye ɲaameŋ, a fanaŋ ka a ke wo ɲaama le. N seedeyaata ɲiŋ na ka a fo tooɲaa batu mansa maŋ soto fo ate Mansa Talla kiliŋ. Ate le mu Mansoo ti meŋ ŋa annabiyomoo kinkaŋ, a keta hayira annabiyomoo ti. A ye n seewandi kitaaboo la, waraŋ a ye n kerekereyandi kitaaboo la, meŋ ye a loŋ ko a keta kitaaba hayiramaa ti, meŋ mu Alkuraanoo ti. Wo koolaa a naata ɲiŋ mantoo ke manto betoo ti, manto ɲimmaa ti, meŋ ye a loŋ ko ate le funtita hani kabi. Muŋ kamma la ɲiŋ mantoolu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko ka ɲoo yaamari kuu ɲimmaa kewo la, i ye ɲoo fatandi kuu jawu kewo la. Wo bee koolaa i ka liimaaniyaa la, i ka niimaaliyaa Mansa Talla subhanahu wa ta'ala a la kuwolu la. N seedeyaata ɲiŋ na ka a fo ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Mansa Talla la kiilaariyaa moo lom, a la joŋo lom, a ye a kii meŋ kaŋ, a ye a futandi le. N be Ala daani la a ye kiisi niŋ neemoo la, a niŋ a la saayiboolu niŋ a la dunkewolu, aniŋ moo moo niŋ bulata ɲiŋ sila ɲimmaa nooma fo janniŋ n be Mansa Talla tara la. Wo koolaa n be n faŋo kundiŋo yaamari la, aniŋ alitelu muuminoolu bee Ala ɲaasilaŋo la. Ate le mu Mansoo ti meŋ ŋa ɲiŋ daali Alkuraanoo kono: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Alitelu moolu mennu ye a loŋ ko ali liimaaniyaata, ali silaŋ Mansa Talla ɲaa tooɲaa silaŋo la, ali kana soŋ ali ye faa musilimiyaa la sansaŋo ye banta la. N baadiŋ musilimoolu, musilimiyaa, a ye moolu sukusuku mennu ye a loŋ ko i be musilimiyaa diinoo kono. Ɲiŋ kamma la i la damiiroo ye ke waati wo waati a be kunindiŋ, a be cokiriŋ saŋo bala. Damiiroo ɲiŋ waati wo waati a be jenkundiŋ, a be seneyaariŋ. Damiiroo meŋ ye a loŋ ko a ka Mansa Talla tabaraka wa ta'ala la hakkoo, a ka a muta, a ye a kenkeŋ, a ye bula a nooma, a ye hadamadiŋolu fanaŋ na hakkoo, a ye wo muta, a ye a tami, a ye a beteyandi, a ye a seneyandi, a ye bula a nooma. Wo hadamadiŋo, a la wo damiira kendoo meŋ ye a loŋ ko ate le mu conscience ti, a ka hadamadiŋo la baaroo, a ka a garder ɲiŋ kamma la, a kana bo siloo kaŋ, waati wo waati a ɲanta tara le a be siloo ɲiŋ kaŋ. A be siloo kaŋ, a be dookuwo la, a te careless la a la dookuwo la. Kuu wo kuu niŋ a be a ke la ka bo Ala batoo la, ka naa fo a la dookuwo a be miŋ na, a ka a bee ke le, a ye a beteyandi, a ye a jenkundi, a ye a loŋ ka a fo ko Mansoo be a ɲininkaa la saama, meŋ mu Mansa Kallankeo ti, a la wo baaroo la, a la wo Ala batoo la, a la wo kuwo a be meŋ baara kaŋ. Wo koolaa, a naata ɲiŋ waajibiyaa hadamadiŋo kaŋ, musilimu, surtout musilimoo. Ɲiŋ kamma la, a ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a be ke la moo tilindiŋo ti, moo meŋ ye a loŋ ko a be sila betoo muta la, a be sila kendoo muta la, a te jenkoo taamandi la a la baaroo kono. Sariyaŋo ye n karandi wo le la. Sariyaŋo ye musilimoolu karandi wo le la. Sariyaŋo ye hadamadiŋolu sukusuku wo le la. Mansa Talla ye n na kiilaa yaamari wo le la. A ye hadamadiŋolu bee yaamari wo le la. Kiilaa fanaŋ ye ntelu yaamari wo le la. A ye mantoolu bee yaamari wo la. Al amanatu, meŋ ye a loŋ ko wo lemu honesty ti, wo lemu laamaniyaa, musilimiyaa la siloo kaŋ, waraŋ musilimiyaa la juubeeroo to, a la siloo yiriwaata baake le, A buloo fanaŋ yiriwata. A ye tafsiri jamaa le soto, meŋ ye a loŋ ko a bee be looriŋ kuu kiliŋ ne kaŋ, wo lemu ɲiŋ ti hadamadiŋo ye i la baaroo ke, aduŋ i ye a beteyandi, komi Mansa Tallaa ye i yaamari a la ɲaameŋ. Aduŋ i ɲanta le i ye ɲiŋ dankeneyaa soto ka a fo ko i be i ɲininkaa la, Mansa Tallaa be i ɲininkaa la i la wo baaroolu la, a ye meŋ karafa i ma, aniŋ i la wo dookuwo a ye meŋ karafa i ma, aniŋ i la wo kuwolu i be meŋ taama kaŋ a ye meŋ karafa i ma, Mansa Tallaa be i ɲininkaa la a bee la. Komi hadiisoo ye a fo ɲaameŋ, a ye a seneyandi n ye ɲaameŋ: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Ali bee mu kantarilaalu le ti, aduŋ Mansa Tallaa be ali bee ɲininkaa la ali la kantarifeŋo la. فالإمام راع ومسؤول عن رعيته. Alimaamoo, ɲaatonkoo, moo wo moo niŋ i be ɲaatonkayaa la, i mu kantarilaa le ti, Mansa Tallaa be i ɲininkaa la i la kantarifeŋo la. Niŋ i ye a je n be ɲiŋ kuwolu fo la, n lafita liimaaniyaa aniŋ n na baaroo, ŋa a bee kalasindi Mansa Tallaa ye سبحانه وتعالى. I si a je niŋ n be n na ofisoolu kono, niŋ n be n na karambuŋolu to, niŋ n be n na koridaalu kono, hani musoo meŋ be tabiroo la, waraŋ moo meŋ be kuuroo la, waraŋ moo wo moo niŋ be meŋ na, i ye i la baaroo ɲiŋ i ye a kalasindi Mansa Tallaa ye سبحانه وتعالى. Musoo faŋo meŋ ye a loŋ ko i keemaa ye kodoo dii i la, a ko i ye tabiroo ke, kana i faŋ muta i ye rabaraba tabiroo ke. A domoroo, a kodoo dooyaata ɲaa wo ɲaandiŋ, i ye i la katoo ke. I kana a ke niŋ kamfaa kaŋ. I ye a ke ka a fo ko Mansa Tallaa سبحانه وتعالى, a be i ɲininkaa la le alikiyaama luŋ i la baaroo ɲiŋ na, i ye meŋ taama, aduŋ i be meŋ taama kaŋ. I ye ɲiŋ bula i kono ka a fo ko n diŋolu lemu aniŋ wandi diŋolu, wolu le be naa ɲiŋ domoroo domo la. N si kamfaa ɲaa wo ɲaandiŋ, ŋa kamfaa landi kara la. Ŋa n na baaroo ŋa a ke Ala ye سبحانه وتعالى, ŋa a seneyandi, ŋa a jenkundi ate Mansa Tallaa ye. I si a tu i ye i la baaroo, i la tabiroo, a si beteyaa. N baadiŋ musilimoolu, والرجل راع في أهل بيته. Kewo fanaŋ meŋ ye a loŋ ko ate lemu suutiyo ti, a mu kantarilaa le ti, ومسؤول عن رعيته. Mansa Tallaa be a ɲininkaa la alikiyaama luŋ a la kantarifeŋo la. والمرأة راعية في بيت زوجها وماله. Musoo fanaŋ a mu kantarilaa le ti a keemaa la koridaa kono, aniŋ a keemaa la naafuloo to. وهي مسؤولة عن رعيتها. Aduŋ Mansa Tallaa be a fanaŋ ɲininkaa la a la kantarifeŋo la. والخادم راع في مال سيده ومسؤول عن رعيته. Bindaanoo waraŋ moo meŋ ye a loŋ ko a be dookuwo ke kaŋ moo ye, moo meŋ ŋa moo employ, a ye a taa dookuwo la, m be i joo la karoo la ɲiŋ naŋamu, ali bee sonta wo la, i si a loŋ ko i mu kantarilaa le ti i la boss la wo naafuloo to. ومسؤول عن رعيته. Mansa Tallaa be i ɲininkaa la alikiyaama luŋ i la wo kantarifeŋo la. Moo meŋ be ofisoo kono, waraŋ doktoroo meŋ be lepitaanoo to, waraŋ senelaa meŋ be senoo ke kaŋ, waraŋ wacimaanoo meŋ be wacimaaniyaa la, meŋ be kantarilaa la, a be kantariyaa la. فهو راع ومسؤول عن رعيته. A fanaŋ mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko Mansa Tallaa be a ɲininkaa la a la kantarifeŋo la. Joojoo meŋ be kiitiyo kuntu la, aniŋ looyaalu mennu be i la baaroo la, ustaazoo niŋ tica meŋ be karandiroo la, wolu bee mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko راعون، والله يسألهم عن رعيتهم. Wolu bee mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko alikiyaama luŋ Mansa Tallaa be i bee ɲininkaa la i la kantarifeŋo la. N baadiŋ musilimoolu, ali ŋa ɲiŋ kuwo juubee doroŋ, Abdullah ibn Umar ye ɲiŋ hadiisoo meŋ naati, ɲiŋ dulaa ɲiŋ moo la kanoo, moo la ka kana, a be koleyaa la le de. Engineers, n lafita doktoroolu la, N lafita engineer la, niŋ ŋa poŋo soto ko n be a dookuu la, n na banku diŋolu minnu ye a loŋ ko i qualified-ta, well qualified engineers, i ye taa i ye a dookuu. Baawo wolu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko i be a dookuu la ŋaniyoo la, i te a dookuu la kodoo kamma. I be a loŋ na ka a fo ko, n na banku diŋolu le la motoolu be tambi la ɲiŋ poŋo ɲiŋ kaŋ. Niŋ n be koridaa loo la, i be simentoo ɲiŋ juubee la le foloo. Itelu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko banku diŋolu lom. I te kodoo juubee la, itelu be tu la jaŋ ne, i be a dookuu la ŋaniyoo la, i be a fo la ko n baadiŋolu le be sii la ɲiŋ koridaa kono. Bari ŋa taa moo kumandi jana, i maŋ moo meŋ la siloo loŋ, i maŋ a la fasiloo loŋ. I ye naa i ye ɲiŋ dookuu baa kataŋo dii a la. Mennu ye a loŋ ko i maŋ silaŋ Ala ɲe, i maŋ Ala loŋ, niŋ a maŋ ke naafuloo doroŋ ti, i ye i la dookuu kendoo taa i ye a dii wo la, i ye a dookuu sanji 2, 3, 4 doroŋ, tiɲaaroo ye ke. I be jumaa le kumandi la? Woto fondinkewolu, ali karaŋ, ali engineering karaŋ, ali ye doctoriyaalu karaŋ, ali ye taa, ali ye ke moolu ti mennu ye a loŋ ko ali ye ali kuŋolu fandi ɲiŋ jamani labaŋ londoo la. Wallahi, niŋ waatoo ka muru nuŋ komi ɲiŋ ti, moo si waatoo murundi noo ɲaameŋ, ntelu doolu na kuwolu te ke la kutuboo doroŋ ti. Bal, n si dookuwo ke, n si karaŋ feŋ karaŋ meŋ ye a loŋ ko a te ke la ɲiŋ ti. Kuu kiliŋ ne ye nte bali ka dookuwo ke biriŋ tiɲaaroo start naata. Unfortunately, n futata jaŋ waatoo meŋ na, n futata tiɲaaroo le kono. Wo le ye a tinna n maŋ dookuwo ke. Ŋa a miira dookuwo tili 2 ŋa wo le ke a la. Ŋa a tu jee, ŋa n fansuŋ dookuwo, n bulata wolu nooma. Niŋ a maŋ ke embassy, Libya embassy, ŋa dookuwo meŋ ke jee sanji 3, 4, fo 5, fo 6 ŋa a miira. Bari ŋa a je ko, tiɲaaroo meŋ be bankoo kaŋ tooɲaa lom, a tiɲaaroo semboo warata. Niŋ i taata jee, hani i be koyiriŋ ne ko ɲiŋ kayitoo, niŋ i maŋ i hakiloo tu, niŋ i be bo la jee waatoo meŋ na, i be fiŋ na le komi kemboo be findiŋ ɲaameŋ. Bawo tiɲaaroo hake la, tiɲaaroo meŋ be keriŋ. N baadiŋ fondinkewolu, n lafita ali ye ke komi Nabillahi Yusuf alayhi salam, waatoo meŋ na mansakewo ye a kumandi, a ko a ye ko n lafita dookuwo ti dii la i la. A ye dookuwo tomboŋ a faŋo ye. A ko, اجعلني على خزائن الأرض فإني حفيظ أمين. A ko n ke bankoo la na kono trésor kuwo to. Nte mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko londoo be n na wo kuwo to, aduŋ n mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko kantaroo fanaŋ ke. N te kilisi kalasoo ke la. N baadiŋ musilimoolu, n bee ɲanta le ŋa n na katoolu bee ke, ŋa taama siloo la, siloo meŋ ye a loŋ ko ate lemu kuu ti meŋ ye a loŋ Mansa Talla be n ɲininkaa la meŋ na, niŋ a be n ɲininkaa la, a si a loŋ ka a fo ko, ɲiŋ n na jimmu joŋo le ti, a ye a la katoo bee ke, bari conditionoo le ye a tinna a maŋ a ke noo a ɲaama. Bari wo ɲaa wo ɲaandiŋ, i be i la katoo ke la, ite kana duŋ moolu bulu mennu ye a loŋ ko i be wo suuɲaaroo la, walla mennu ye a loŋ ko i be wo tappaleyaa la, walla mennu ye a loŋ ko i be wo kuruŋyaa la, i kana soŋ i ye duŋ i kono. Ite i la dookuwo ke komi Mansa Talla ye i yaamari a la ɲaameŋ, komi Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a ye i ɲininkaa ka a ke ɲaameŋ. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a ye ɲiŋ fo n ye, moo mondi ye moo tomboŋ, i ye a ke moolu ɲaato, ɲiŋ kamma la i ke i ɲaatonkoo ti, aduŋ moo be kono, meŋ ye a loŋ ko wo le qualify-ta ka tambi wo moo ti i ye meŋ tomboŋ, فقد خان الله ورسوله والمؤمنين. I maarii ye Ala jamfa, i ye Kiilaa jamfa, i ye muuminoolu bee jamfa. Ɲiŋ ne mu kuwo ti wo le be n na bankoo kaŋ. N ka moolu tomboŋ baadiŋyaa kaŋ. N baadiŋ kaari lom ɲiŋ ti. Telefonoo, hello. A kuwo faŋo naata ke a maŋ mee, n taata karambuŋolu ɲiniŋo la sukuuloo doo to. Vice principal, a ko n ye ko, i ye a loŋ, minister doolu ka n call, director doolu ka n call, karinolu doolu ka n call. N ko a ye niŋ wolu bee be ali call la, ntelu duŋ mennu ye a loŋ ko n maŋ ke moolu ti, ntelu be ke la ɲaadii le? N ko a ye ɲiŋ mu dindiŋolu le ti, a bee ɲanta karaŋo soto la jaŋ ne. Bari niŋ ali ko karinolu be ali call la, karinolu be ali call la, ntelu mennu ye a loŋ ko n maŋ ke wo karinolu ti, ntelu te ali call noo la. N maŋ sembe soto, saayiŋ ntelu diŋolu be ke la ɲaadii le? Aduŋ i ye luwaa le soto. Nomba le bi jee, niŋ i maŋ a soto, i lafita miŋ na i te a soto la. Fuwaarewolu diŋolu ye a kata, i ye wo nombalu soto. Wo moo kuntaŋolu diŋolu mennu ye a loŋ ko i maŋ a soto, i maŋ a beŋ feŋ na fo tuluŋ, i ye naa i ye wolu taa, i ye wo bula Science 1, Science 2. Ntelu diŋolu mennu ye a loŋ ko i ye a kata, i ko i be wo bula la, i be wo samba la commerce. N ko hani, ŋa kodoo joo ɲaa wo ɲaandiŋ, bari n bota jee. N taata the other school, alhamdulillah, i ye a taa Science 1. Saayiŋ tiliŋo be mintoo le, ɲiŋ mu masiiboo le ti. Hani n na public school, problemoo bi jee. Niŋ wo ye wo je doroŋ, i si a loŋ ko Ala maŋ tanka a ma, masiiboo fele a dunta bankoo kaŋ. Tiɲaaroo niŋ a starta doroŋ, anyway, a buka dulaa tu jee. N baadiŋ musilimoolu, Kiilaa ye wo le fo n ye, niŋ i ye moo soto, i ye a ke palaasoo to, meŋ ye a loŋ ko a maŋ hawlama ka ke wo palaasoo to, i ye Ala jamfa aniŋ a la Kiilaa, aniŋ musilimoolu bee. N baadiŋ musilimoolu, Abu Yazid ibn Abi Sufyan, A ko, Seydina Abubakar ko a ye ko, a ko waatoo miŋ na a ye a kii ka taa Sham, a ko a ye ko, ya Yazid, a ko baadiŋolu be i bulu le de. Ŋa a loŋ ko i ye wolu le taa i ye i bula palaasoo to. Aduŋ nte be silandiŋ miŋ na, wo lemu kiilaa la kumoo ti sallallahu alayhi wa sallam, a ye miŋ fo, wo lemu ɲiŋ ti, من ولي في أمر المسلمين شيئا فأمر عليهم أحدا مهابة. Niŋ i ye moo mendiŋ taa, i ye a ke palaasoo to, ite ye moo taa, i naata, i fanaŋ ye baadiŋyaa juubee, i ye kafuɲooyaa juubee, i ye teeriyaa juubee, i ye moo taa i ye a ke wo palaasoo to, a ko i si a loŋ ko Mansa Tallaa la dankoo be i kaŋ. Wo Mansa Tallaa la wo dankoo, a ko a be tara la i kaŋ ne abadan. Aduŋ fanaŋ, i ye kuu wo kuu ke, Mansa Tallaa te a muta la i ma, fo janniŋ waatoo miŋ na a be i dundi la jahannama dimbaa kono. Woto ali paree de. N baadiŋ musilimoolu, honesty, laamaniyaa, karafa feŋo, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, moo bee ɲanta le ŋa a taamandi. Niŋ i ye a je bankoo kaŋ, moolu ye ɲiŋ karafa feŋo, i ye a tiɲaa, i tulunta a la, i ye a ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko m be connectionoo le taamandi la a la palaasoolu to, aniŋ dookuu dulaalu to, i si a loŋ ko maasiboo naata wo bankoo kaŋ. Moolu mennu ye a loŋ ko i ye qualificationoo soto, moolu mennu ye a loŋ ko i si wo kuwolu taamandi, i ye wolu jenkendi, i ye moolu naati mennu ye a loŋ ko kaari teeri kafoolu la moolu lemu, waraŋ teeri kafoo diŋolu lemu, waraŋ teeri kafoolu la kafuɲoolu lemu, i ye wolu naati, i si a loŋ ko maasiboo naata bankoo kaŋ. Wo le be keriŋ. Wo le ye a tinna hani n na ustaz kunda, n na almaami kunda, n na moori kunda, ali ŋa silaŋ Ala ɲaa, ali kana soŋ ɲiŋ moolu ye n taamandi, i ye tuluŋ n na, komi dindiŋo ka tuluŋ kunundiŋo la ɲaameŋ. Ntelu ye kuu le soto meŋ ye a loŋ ko itelu maŋ wo soto. Ntelu mu Ala subhanahu wa ta'ala, ate le ye n kii, ntelu mu a la halifoo le ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Ntelu ka diyaamu Mansa Tallaa le tooyaa la. Woto moo mundiŋ be dukuma la Ala ye, Ala la kuwo to, subhanahu wa ta'ala, komi a ko i ye ɲaameŋ, وقل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. Ite maŋ ke moo fuuriŋo ti, i maŋ ke mondiŋo ti, i mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko Mansa Tallaa subhanahu wa ta'ala, a la buuɲaa le be i kaŋ, a ye i tombondi, kiilaa ye i coodi, a ko i mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko Mansa Tallaa be i ɲininkaa la alkiyaama luŋ, i la kuwolu la. N baadiŋ musilimoolu, niŋ i ye wo kuu siifaa je a naata bankoo kaŋ doroŋ, فاشهد لهذا البلد بالفساد. I si a loŋ ko tiɲaaroo le naata wo bankoo kaŋ, Ala maŋ m bee tanka la wo tiɲaari siifaa la. Wo le be n na bankoo kaŋ. N na kuma labaŋo, kee doo naata kiilaa kaŋ sallallahu alayhi wa sallam. A ye a ɲininkaa, a ko waati joŋ ne alkiyaama luŋ duniyaa be baŋ na? Kiilaa ko a ye sallallahu alayhi wa sallam, إذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة. Niŋ i ye karafa feŋo, honesty, niŋ a filita, niŋ i ye a fili, niŋ moolu ye a fayi, laamaniyaa moolu ye a fayi doroŋ, a ko alkiyaama luŋo batu. Kiilaa ko a ye ko wo be tiɲaa la ɲaadii, moolu be a fayi la ɲaadii? A ko i ye ko, إذا وسد الأمر لغير أهله فانتظر الساعة. Niŋ i ye kuwolu dii, i ye kuwolu karafa moolu ma, mennu ye a loŋ ko wolu maŋ qualify, wolu maŋ ke moolu ti mennu ye a loŋ ko i ɲanta a samba la. Wo le keta duniyaa kono, 25, 27 years, moolu ye sambaroo ke, i maŋ a samba noo, and they are not qualified. I naa i ye moolu la duniyaa bee tiɲaa, i ye moolu la bankoo bee murundi kooma for 25, 26, 7 years. Moolu ko, moolu kana a fo. Wo lemu kuwo ti meŋ keta. إذا أسند الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة. Ali be duniyaa wulindi la saayiŋ, duniyaa fele be wuli la. Kiilaa le ye ɲiŋ kumoo fo, nte Ibrahima maŋ a fo. Kiilaa le ye a fo, niŋ meŋ be mu ɲininkaaroo la, i ye taa kiilaa ɲininkaa. Ali ye makaamoolu dii moolu le la, mennu ye a loŋ ko i maŋ a samba ɲaa noo, i maŋ karaŋ, i maŋ qualify. Wo le problemoo be n na bankoo kaŋ. Tuloolu be naa la bankoo kaŋ, moo maŋ a loŋ muŋ tulu siifaa lemu. Fo sewu tuloolu lemu baŋ, i ye i tabi, i ye a ke bidoŋolu kono, i ye i naati, moo maŋ a loŋ. Domoroolu be naa la, moo maŋ domori siifaalu ɲinnu loŋ. Kuuraŋo siyaata, kuuraŋo mennu ye a loŋ ko m maŋ i loŋ. Sukuroolu siyaata, pancréas be kuuri tiɲaa la jana, moolu la jusoo be tiɲaa la, moolu la lungs be fantaŋ kali la jana, moolu siŋolu be. What is this, my brothers in Islam? Muŋ ne mu ɲiŋ ti, muŋ ne be keriŋ? Ɲiŋ kuwo bee be naa la bankoo kaŋ. Moo te jee meŋ be diyaamu la. Ntelu bee, niŋ m maŋ ke kuŋ, kuwolu bee be tiɲaa la wo ɲaama le. Alkiyaama loŋ m bee si taa loo Mansa Tallaa ma ɲaatiliŋo la. Ate le mu ye a loŋ a be a ke la ɲaameŋ. Niŋ i ye kuwo dii moolu la mennu ye a loŋ ko i ɲanta a taama, i maŋ a taamandiri ɲaa samba, i si a loŋ ko alkiyaama loŋ a siita. Kiilaa ko n ye ko sallallahu alayhi wa sallam, moolu mennu buka kuwolu taamandi a ɲaama, alkiyaama loŋ niŋ n futa i ye moolu bee kafu ɲoŋ ma, i ka bandeeroo le naati, Tappalee moolu, kiilaa be alitelu le ma, moolu mennu ye a loŋ ko i be tappaleeyaa tamandi la. Alikiyaama luŋ i be bandeeroo le naati la, bandeeri jaŋo, i ye a dii i la, i ye a muta, i be a fo la i ye ko, هذه غدرة فلان. Ɲiŋ mu kaari la tappaleeyaa le ti, ɲiŋ mu kaari la tappaleeyaa le ti. Ali kodoolu domo doroŋ, alikiyaama luŋ bandeeri jamaa le soto la, meŋ ye a loŋ ko ali niŋ meŋ be taama la, moolu be ali suutee la wo la. N be Ala daani la fo Ala si n so mantabeŋo la. A ye n so liimaaniyaa la, a ye n so siimaayaa la, aniŋ jaatakendiyaa, aniŋ tankoo niŋ suturoo. Quraanoo horomoo niŋ a barkoo to, n be Ala daani la fo Ala si n so mantabeŋo la, a ye n so hayiroo la, a ye n so mantabeŋo la, a ye n so jaatakendiyaa la. Kuu wo kuu be koleyaariŋ, Alamansa Tallaa ye a sooneeyaa. Kuu wo kuu be sooneyaariŋ, Alamansa Tallaa ye n so mantabeŋo la jee. N na dimbaayaalu sambaɲaa, Ala ye a sooneeyaa. I baluuɲaa niŋ i kuluuɲaa be Ala bulu, Alamansa Tallaa ye a sooneyandi n ɲe. Alquraanoo horomoo niŋ a barkoo to. وما ذلك على الله بعزيز، إن ذلك على الله يسير. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله. Wo lemu ɲiŋ ti ko, Nabiyullaahi Muusaa, a ye laamaaniyaa karafa feŋo, a ye a muta a bulu fuloo la. A niŋ ɲiŋ musoo taata fo i futata suwo kono. A maŋ kuu fo a ye. A maŋ kuu ke meŋ ye a loŋ ko kuu kuntaŋo lemu, waraŋ kuma kalantaŋo ye bo a daa kono. Laa bal, ate ye a faŋ ne muta fo i futata suwo kono. Biriŋ i futata, sunkutoo ko a faamaa ye ko, a ko n faamaa, ɲiŋ mu taa dookuulaa ti. استأجره فإن خير من استأجرت القوي الأمين. A ko ɲiŋ muta, ɲiŋ kana kana i ma. Ɲiŋ mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko sembentuŋo lemu, moo lemu fanaŋ meŋ ye a loŋ ko laamaaniyaa moo lemu. I ye karafa feŋo dii a la, a be a muta la a faŋ ye, a be a muta la a bulu fuloo la. Nte lafita fondinkewolu ye tara wo ɲaama le. N lafita n na moolu mennu be dookuwo la n na ofisoo kono ye tara wo ɲaama. N lafita n na moolu mennu ye a loŋ ko i be ministiri to ye tara wo ɲaama. N lafita n na moolu mennu be dookuwo la lepitaanoolu to ye tara wo ɲaama. Moolu mennu be booroolu naati la n na dindiŋolu ye, n na banku diŋolu ye, Gambiyankoolu ye, n lafita i ye tara wo ɲaama. لا بد أن تكونوا آمنين. Ali ye liimaaniyaa niŋ laamaaniyaa, ali ye a muta. Ali kana tuluŋ a la. Ali si a loŋ ko Gambiya doroŋ ne be n bulu. Niŋ ali ye tiɲaaroo ke jaŋ, ali ye Gambiya bee le tiɲaa, ali ye Gambiya diŋolu bee le tiɲaa. Wo le ka n dimiŋ. Baawo muŋ ne ye wo saabu? Ɲiŋ moolu mennu be wo dulaa to, i maŋ feŋ juubee niŋ a maŋ ke i la jifoo ti, aniŋ i la fansuŋ interest, i maŋ banku diŋolu la kuwo juubee. Allahu akbar. Kuu kiliŋ lafita ŋa wo fo. Minista meŋ ye a loŋ ko a buka a diŋo jaara Gambiya kono, n na public lepitaanoo to, ali ali hakkiloo bondi wo lepitaanoo to, jee te dadaa la kotenke. Believe me. Minista, a buka a diŋo jaara RVTH o maŋ loŋ, Edward Francis, wo lepitaanoo to jee, waraŋ Serekunda lepitaanoo to, waraŋ ɲiŋ Gambia la public health center, a buka a diŋo jaara jee, forget about it. A diŋo te jee, lepitaanoo wo te kaati la. Muŋ noom, a te effort ke la ɲiŋ lepitaanoo la kuwolu ye taa ɲaato. Minista meŋ buka a diŋo samba n na public schoololu to, a diŋo buka karandi jee, a ka taa 50,000 joo per term a diŋo ye. Every term 50,000 dalasis a ye a joo a diŋolu ye. Just check. Moo luulu be wo bulu. A be 50, 50,000, 250,000, a ye wo kodoo bondi mintoo le? A ye a suuɲaa le. A maŋ wo kodoo soto. Wo lemu tooɲaa ti, ali ŋa tooɲaa fo doroŋ. Wo 250,000, a ye wo bondi mintoo, 50, 50, 50 per term, saŋo bee, wo ŋa a kuntu doroŋ short. I ye i diŋo samba Maarif. Maarif saŋo bee, 100,000 dalasis. Dindiŋ wo dindiŋ, moo kiliŋ wo moo kiliŋ, 100,000, i ka wo le joo saŋo bee. Saayiŋ ite diŋ luulu be i bulu, wolu bee be karaŋo la jee, n ka taa jee. N ka motoolu je mennu ka naa. N ka moolu je mennu ye a loŋ ko ŋa i loŋ, n ka i korosi. Saŋo bee 500,000 dalasis, a ye wo kodoo bondi mintoo le? Nte niŋ ite niŋ kaari la kodoo, aniŋ wo misikinoo, aniŋ wo toolewo meŋ ye a loŋ ko n be a la right fight kaŋ, a ka muŋ ne ke? Instead of a ye Ala daani, a ye duwaa n ɲe, a ka ntelu provoke. Wo ɲoŋ toolewo te keeriŋ duniyaa kono. We are fighting for your right. I te taa fo noo la. But as for me, I can express myself for you. N ka maanoo meŋ saŋ, i fanaŋ ka wo le saŋ. Dindiŋolu la school meŋ ye a loŋ ko public school lemu, i buka i diŋolu samba jee. Forget about those schools. Ɲina wo schoololu la. Believe me, wo schoololu la kuwolu te taa ɲaato. Muŋ ne ye wo saabu? Wo moolu mennu ye a loŋ ko itelu ɲanta wo schooloo la kuwo taamandi la a ɲaama, I buka i diŋo samba jee, i te i diŋo Munawali Siloo, i ye a fo ko ali ŋa sukuuloo ɲiŋ na kuwo upgrading-ndi baŋ? I te a ke la. Ɲiŋ ne mu n na problemoo ti Gambia kono. N baadiŋ musilimoolu, Ala la kiilaariyaa moolu siika ti jee ka a fo ko, wolu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko Mansa Tallaa ye i tomboŋ. A ye i tomboŋ, a ye i ke moo kendoolu le ti, ashrafu nnas. Moolu mennu ye a loŋ ko daajika kendoolu le be i bulu. Moolu le mu mennu ye a loŋ ko Mansa Tallaa faŋo le ye wolu tunkaŋ. Bari n lafita kuu kiliŋ fo la. Niyo meŋ ye a loŋ ko a be Mansa Tallaa la juloo muta la, a be dendiŋ Mansa Tallaa la subhanahu wa ta'ala, fuwaareyaa ye a batandi ɲaa wo ɲaandiŋ, a la tuŋarenteyaa ye a batandi ɲaa wo ɲaandiŋ, wo maarii ka tara sabatiriŋ ne, wo mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko, kee kendoo loŋ, kewo loŋ meŋ ye a loŋ ko a be sabatiriŋ, a be laamaniyaariŋ. Wo mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko wolu buka jiijaa. N baadiŋ musilimoolu, ka Mansa Tallaa la hakkoolu, ka a taamandi a ɲaama, aniŋ ka Ala la joŋolu la kuwo hakkoo ka a taamandi a ɲaama, wolu loŋ banku diŋolu la kuwo ti ka a taamandi a ɲaama, ka boori kendoo naati m be meŋ dii la n na dimbaayaalu la, ka domori kendoo naati m be meŋ dii la n na banku diŋolu la, ka kuu kendoolu naati mennu ye a loŋ ko i maŋ side effect soto n na dimbaayaalu ye. Bari feŋolu bi naa la doroŋ a boko beeyankunda, moo maŋ kiyaa feŋ na. Danko doroŋ i ye kodoo soto jee, itelu faŋolu buka wo feŋolu use. Moo ŋa moo moyi ɲiŋ waatoo kono, a be kuma la ko, a ko ɲiŋ booroolu mennu ye a loŋ ko wolu le ye dindiŋolu ɲini faa, wolu maŋ ke ɲiŋ booroolu ti. Ko ɲiŋ samaa jiyo meŋ naata last time, wo le ye ɲiŋ ke. Shame on you, arun alayk. Taa wo jiyo booroo ɲiŋ saŋ pharmacie to, i ye a dii i diŋo la baa i ye a miŋ. Niŋ i mu kewo ti, niŋ a ye a tara i si tooɲaa fo i niŋ Ala teema. Taa wo booroo saŋ, wo Indiyaŋolu la wo booroo, taa saŋ i ye a dii i dimmaa la a ye a miŋ. Saamaŋ si taa, niŋ a meeta tili 3, i si moolu kumandi, i si alimaamoolu kumandi, n dimmaa faata, ŋa taa sali a kaŋ. Alitelu mu toolewolu le ti. These people are very wicked. Ɲiŋ maŋ Ala loŋ. I be i la kodoo meŋ soto la wo doroŋ. I kuu, i la kuu ti jee, i maŋ hadamadiŋ la kuu loŋ, i maŋ banku diŋolu la kuwo loŋ. Ite ye a loŋ ka a fo ko kat, i be meŋ fo kaŋ wo mu faniyaa le ti, bal wo mu wuliyaa le ti. I faŋo ye a loŋ i be meŋ fo kaŋ, i maŋ malu, i maŋ silaŋ Ala ɲaa. Ala ɲaa silaŋo te daa wo daandiŋ maloo ti jee, liimaaniyaa ti jee. N baadiŋ musilimoolu, wo moo siifaalu mennu ye a loŋ ko i be Ala la hakkoo taamandi la a ɲaama, i be a muta la i bulu fuloo la, wo kuu siifaa, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta le hadamadiŋo meŋ be wo soto la, wo be ke la moo le ti meŋ ye a loŋ ko daajika kendoo le be a la. Wo daajikoo te jiijaa la, hani waatoo meeta ɲaa wo ɲaandiŋ, a te jiijaa la, wa hatta la yataghayyar bi ikhtilafi al-ayyam bayna an-nu'ma wal bu'sa. Kuu kendoo bi jee, diyaa bi jee, kuyaa bi jee, a beteyaata, a maŋ beteyaa, wo maarinoolu te jiijaa la i noo to. Wolu be tara la looriŋ ne doroŋ i la siloo kaŋ. N baadiŋ musilimoolu, laamaniyaa mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko ka kuwo ke a noo to, dulaa meŋ ye a loŋ ko a ɲanta tara la daameŋ, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko wo le mu laamaniyaa le ti. Aduŋ fanaŋ, niŋ m be palaasoolu dii la, ŋa a dii moolu la mennu ye a loŋ ko they are well qualified, moolu mennu ye a loŋ ko i ye Ala ɲaa silaŋo soto, moolu mennu ye a loŋ ko i ye Ala je, moolu mennu ye a loŋ ko i maŋ ɲiŋ juubee ka a fo ko kaari le ye m bula jee, wo le ye a tinna m be dookuwo ke la a ye. Moolu mennu ye a loŋ ko i te a fo la ko, n na boss ko teŋ, waraŋ kaari ko teŋ. Hani, i la dookuwo la constitution ye meŋ fo i ye, ko i ye wo le fo, i ye wo le taamandi, i ɲanta wo le taamandi la. Moo bee ɲanta ɲiŋ kuwo juubee la. Niŋ meŋ maŋ a taamandi wo ɲaama, i si a loŋ ko, wallahi, niŋ Mansa Talla subhanahu wa ta'ala, i niŋ a be kele la, i niŋ a be kuyaa la. N baadiŋ musilimoolu, Abi Dharr radiyallahu anhu, a ko n ko kiilaa ye sallallahu alayhi wa sallam, a ko kiilaa ye, ala tasta'miluni, fo i te n ke la palaasoo to baŋ? A ko kiilaa ye a bulu senoo taa, a ye a lipi a daba kunkuŋo to. Wo koolaa a ko a ye ko, ya Aba Dharr, innaka da'if. A ko ite mu moo lanfuruŋo le ti. Wa innaha amanatun yawma al-qiyamah, khizyun wa nadama. A ko ɲiŋ mu karafa feŋo le ti. Alkiyaama luŋ, maloo loŋ aniŋ nimisoo, wo le be ɲiŋ palaasoolu to. Wo le ye a tinna, mennu be palaasoolu to, ali ali hakkiloo tu. Kiilaa ko ali ye ko, innaha amanatun wa annaha yawma al-qiyamati khizyun wa nadama. Alkiyaama luŋ, maloo loŋ aniŋ nimisoo, illa man akhadhaha bihaqqiha. Fo moo meŋ ye a loŋ ko i ye a taamandi a ɲaama, wa adda alladhi alayhi fiha, i ɲanta a taamandi la ɲaameŋ siloo la, tawhiidoo kaŋ, Ala ɲaasilaŋo kaŋ, i ye a taamandi wo ɲaama, wolu le mu moolu ti mennu be kana la. Muslim, wo le ye hadiisoo ɲiŋ funtindi. N baadiŋ fondinkewolu, n lafita le, fondinkewolu mennu ye a loŋ ko n be ali la kuwo fo la. Waati-waati n be ali fo la ali ye ko, ali ye ali faŋ engagindi, ali ye karaŋ. N na baadiŋ taaliboolu mennu ye a loŋ ko i ka Arabic karaŋ, n be ali engagindi la, ali kana bee ke Arab karaŋo doroŋ ti. Arab bankoolu saayiŋ, biriŋ 80s or 70s, i be moolu bee samba la ka taa karaŋ, i bee naata le ka naa kawandoo doroŋ na. My friend, Gambia maŋ lafi, Africa maŋ lafi kawandoo doroŋ na. We need doctors. We need engineers. We need IT engineers. N lafita doctorolu la. N lafita engineerolu la. Niŋ ŋa poŋo soto ko n be a dookuu la, n na banku diŋolu mennu ye a loŋ ko i qualified, well qualified engineers, i ye taa i ye a dookuu. Baawo wolu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko i be a dookuu la ŋaniyoo la, i te a dookuu la kodoo kamma. I be a loŋ na ka a fo ko n na banku diŋolu le la motoolu be tambi la ɲiŋ poŋo ɲiŋ kaŋ. Niŋ n be koridaa loo la, i be simentoo ɲiŋ juubee la le foloo. Itelu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko banku diŋolu lemu. I te kodoo juubee la, itelu be tu la jaŋ ne, i be a dookuu la ŋaniyoo la, i be a fo la ko n baadiŋolu le be sii la ɲiŋ koridaa kono. Bari ŋa taa moo kumandi jana, i maŋ moo meŋ la siloo loŋ, i maŋ a la fasiloo loŋ. I ye naa i ye ɲiŋ dookuu baa kataŋo dii a la. Mennu ye a loŋ ko i maŋ silaŋ Ala ɲe, i maŋ Ala loŋ. N baadiŋ musilimoolu, aniŋ ŋa ɲiŋ kuwo juubee doroŋ, Abdullah ibn Umar ye ɲiŋ hadiisoo meŋ naati. Ɲiŋ dulaa ɲiŋ moo la kanoo, moo la ka kana, a be koleyaa la le de. Baawo moo jamaa be dookuwo ke kaŋ, i maŋ tara dookuwo ke kaŋ Ala ye. I maŋ tara i la dookuwo, i maŋ tara kalasindi la Mansa Tallaa ye subhanahu wa ta'ala. Bal itelu be a ke kaŋ ne doroŋ ɲiŋ kamma la i ye i la dookuwo ke a ye bo i kunna. Laa wa kallaa, a maŋ ɲaŋ na ke la wo ɲaama. بل العوام يقصرون الأمانة في أضيق معانيها. Adamadiŋolu naata le honesty, aniŋ meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko laamaniyaa, karafa feŋo. Itelu ye a muta le, i ye a detendi, i ye a ke a la maanaa, a la fasaroo i ye a detendi. I ye a naati dulaa meŋ to, wo lemu آخرها ترتيبا, a la last stage, wo lemu ɲiŋ ti, i ye karafa feŋo meŋ dii i la, i ye a muta, moolu ye wo le doroŋ muta ko, wo lemu, كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Moo naata a ye a la kodoo dii i la, walla a ye a la bagaasoo dii i la, walla naafuloo dii i la, ko i ye a muta, wo doroŋ te de. I be dookuwo la dulaa meŋ to, Mansa Tallaa be i ɲininkaa la, baawo i be joo la le. Niŋ dookuwo keta a ɲaama, tiɲaaroo te ke la. Niŋ dookuwo keta a ɲaama, corruptionoo te ke la. Bari corruptionoo ɲiŋ, n be a kutubu la le, ŋa a kutubu, ŋa a kutubu, fo corruptionoo faŋo ye a loŋ ka a fo ko n be a kutubu kaŋ ne. Baawo a be ke kaŋ ne, a be keriŋ, a be duniyaa tonkoŋ naanoo bee to. Bari meŋ be n na Gambiya jaŋ, wo le semboo warata, baawo nte le be Gambiya le, nte le ye Gambiya le loŋ. N be a kutubu la le, a diyaata meŋ ye, a kuyaata meŋ ye, n be a kutubu la le, baawo Mansa Tallaa le ye n yaamari wo la. وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب. Mansa Tallaa, niŋ corruptionoo siyaata, a ka busoo le naati. A ko Firawuna dunkewolu, أكثروا فيها الفساد, i ye tiɲaaroo siyandi bankoo kaŋ. Muŋ ne Mansa Tallaa naata muŋ ne ke, n baadiŋ musilimoolu? فصب عليهم ربك سوط عذاب. Busoo yankaŋ katoo, koleyaa yankaŋ katoo, kuuraŋo yankaŋ katoo, yankaŋ katoo, a ye wo le taa, a ye a boyindi wo maariinoolu kaŋ. Ɲiŋ kamma la i ye tiɲaaroo meŋ siyandi bankoo kaŋ, moolu maŋ soŋ na diyaamu la, aduŋ moolu ɲanta diyaamu la le. Niŋ moolu maŋ diyaamu, alkiyaama luŋ Mansa Tallaa be m bee le ɲininkaa la. Ŋa hadiisoo meŋ fo jaŋ, a ko, فالإمام راع ومسؤول عن رعيته. A ko almaamoo mu kantari moo le ti. Mansa Tallaa be a ɲininkaa la i la kantari feŋo la. Almaamoolu ɲanta le i ye hakili tu, i ye a loŋ i be meŋ fo la. Bankoo be koleyaariŋ. Bankoo be koleyaariŋ. N ko, n si a fo bii bankoo be koleyaariŋ. Niŋ meŋ maŋ wo loŋ, i la bankoo maŋ tara koleyaa, i ye kodoo soto Araaboolu yaa, waraŋ i ka kodoo dii i la ka bo dulaalu to, ite maŋ bo a kalama. Nte Ibrahima Sawo aniŋ ɲoŋolu, ntelu ye a loŋ ko bankoo be koleyaariŋ, baawo n ka maanoo saŋ meŋ na, a daa be koleyaariŋ. Maani booto n ka meŋ saŋ 2000 dalasis, 1750. Niŋ ite buka a saŋ, ntelu ka a saŋ ne. Niŋ ite ka sadaa le domo, ntelu buka sadaa domo, ntelu ka taa ŋa dookuwo ke n taroo la. Niŋ karoo banta, niŋ karoo baata i ye n joo. N ka wo le dii n na dimbaayaalu la. Tuma doo a buka n sii. Niŋ ite be looriŋ dulaa to, moolu ye jumelu bi jee mennu ka kodoo naati i ye. I be maanoo niŋ tuloo niŋ sukuroo niŋ jaboo saŋ na, i be a naati la i ye. Ite maŋ koleyaa loŋ, ite te a loŋ na. Baawo ite la dookuwo, i fanaŋ be i la dookuwo la, i ka sadaa naati i ye, ntelu duŋ maŋ moo soto meŋ be sadaa naati la n ye. N be a fo la bii, n be a fo la saama, bankoo be koleyaariŋ. Toolewo doroŋ, wo le si faniyaa fo, i ye haaɲi Ala la, i ye a fo bankoo maŋ tara koleyaariŋ. Wo mu naafikiyaa le ti. أي نفاق هذا؟ Naafikiyaa siifaa joŋ ne mu ɲiŋ ti? كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Mansa Tallaa be ali bee ɲininkaa la ali la konto, ali la feŋolu la, ali la ɲininkaari feŋolu la. N baadiŋ musilimoolu, moolu ye ɲiŋ laamaniyaa ɲiŋ, i ye a muta, i ye a naati, i ye a ke ali la tartiibu labaŋo to. I ye a muta wo le mu ɲiŋ ti ko moo ye feŋo naati, i ye karafa feŋo, i ye a muta wo doroŋ ne mu, hani de, a maŋ ke wo ti. Bal, ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko kuu kuleŋ baa le mu Mansa Tallaa la diinoo to. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Mansa Tallaa ye ɲiŋ laamaniyaa karafa feŋo, a ye a naati, a ye a dii saŋo niŋ bankoolu niŋ konkoolu la, mennu warata hadamadiŋolu ti, wolu maŋ a cika noo. فأشفقن منها, i silanta a ɲa. I ko itelu te a cika la. Hadamadiŋo naata a cika. Ntelu hadamadiŋo, ntelu le ye a cika, n maŋ a samba noo. Aduŋ n be pareeriŋ puru ŋa a samba. Bari moo doolu be n kono, mennu ye a loŋ ko wolu maŋ paree ka a samba a ɲaama. Ali si a loŋ ko Mansa Tallaa be moo bee ɲininkaa la. Anas رضي الله عنه, a ko, Kiilaa صلى الله عليه وسلم, a nene maŋ i kawandi fo a si ɲiŋ kumoo fo: لا إيمان لمن لا أمانة له، ولا دين لمن لا عهد له. A ko a nene maŋ kawandiroo ke fo a ye ɲiŋ kumoo fo jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, liimaaniyaa te moo ye, moo meŋ ye a loŋ ko i maŋ laamaani, i maŋ karafa feŋo muta a ɲaama. Aduŋ diinoo te moo ye, moo meŋ ye a loŋ ko i maŋ i la laahidoolu, i buka a timmandi. Haa, liimaaniyaa te moo ye meŋ ye a loŋ ko a maŋ a la karafa feŋo muta a ɲaama. Diinoo te moo ye fanaŋ meŋ ye a loŋ ko i maŋ i la laahidoo, i maŋ a timmandi. Ɲiŋ mu hadiisoo le ti. N baadiŋ musilimoolu, ŋa a je le, Nabiyullaahi Muusa عليه السلام, waatoo meŋ na a bota a la saatewo to, Misira, a ye a ɲaa tiliŋ Madiyana, a taata kolondaa la, a ye keebaa kendoo dimmusu fuloolu tara jee i be jiyo bii la. I maŋ jiyo bii noo hakke la i la lanfoo kamma la. Nabiyullaahi Muusa ye jiyo bii ɲiŋ moo fuloolu ye. A ye i ɲininkaa, muŋ ne ye a tinna ali maŋ jiyo bii? I ko a ye ko moolu le be siyaariŋ. Aduŋ faamaa mu keebaa le ti. Ntelu le mu a la dinkewolu, a la dimmusoolu ti, ntelu le ka maakoyiroo ke a ye, ntelu le ka beeyaŋo ɲiŋ kanta a ye. Nabiyullaahi Muusa عليه السلام, a naata a ye jiyo bii ɲiŋ sunkutu fuloolu ye, ɲiŋ musu fuloolu ye. Biriŋ a ye jiyo bii i ye, a ye i maakoyi, i taata i ye ɲiŋ kumoo fo i faamaa ye. Wo ye a tara konkoo be Nabiyullaahi Muusa la, a taata sii yiroo koto. A ko, رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. A be a la kuwo fo la Mansa Tallaa ye, konkoo meŋ be a la. Ɲiŋ kamma la Mansa Tallaa si a maakoyi. A be wo to, ɲiŋ musu fuloolu mennu ye a loŋ ko a ye jiyo bii i ye, moo kiliŋ naata تمشي على استحياء. A naata a kaŋ a be taama la maloo kono. A be a kuŋo jimi la. A naata a kaŋ a ko a ye ko, n faamaa be i kumandi la, ليجزيك أجر ما سقيت لنا. Ɲiŋ kamma la a ye i joo, i ye baaroo ɲiŋ meŋ ke n ye. Nabiyullaahi Muusa, a keta moo kendoo ti. A niŋ ɲiŋ musoo ka bo koloŋo to ka taa suwo kono. A maŋ a keesi, a maŋ a ɲininkaa ɲininkaari jamaa la. A maŋ a la téléphone nomba ɲininkaa, ŋa a loŋ ko wo tumoo téléphone nomba ti jee. A maŋ kuma jamaa ɲiŋ yitandi musoo la. A maŋ musoo ɲiŋ batandi kuma jamaa la, komi ka a keesi ka kuma kuluŋ kalantaŋolu fo a ye. A maŋ a kuŋo feeyaa musoo ɲiŋ ye. A ye musoo ɲiŋ, a ye a buuɲaa. Moo doolu ko, waatoo miŋ na i be taa kaŋ, musoo ɲiŋ be ɲaato. Nabiyullahi Musa naata a fo a ye ko, tambi n kooma, niŋ n bi taa la bulubaa la, i ye a fo n ye bulubaa, niŋ n bi taa la maraa la, i ye a fo n ye maraa la. Ɲiŋ ne mu kuwo ti, ɲiŋ ne mu musilimoolu la kuwo ti. Aduŋ ɲiŋ kuwo be ke kaŋ waatoo miŋ na, Allahu akbar, a maŋ ke annabiyomoo ti. Waatoo miŋ na ɲiŋ kuwo be ke kaŋ, a maŋ ke annabiyomoo ti, doolu, moolu ko. Bari miŋ mu n na shahid ti jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, Nabiyullahi Musa, a ye laamaniyaa karafa feŋo, a ye a muta a bulu fuloo la. A niŋ ɲiŋ musoo taata fo i futata suwo kono. A maŋ kuu fo a ye. A maŋ kuu ke meŋ ye a loŋ ko kuu kuntaŋo loŋ, waraŋ kuma kalantaŋo ye bo a daa kono. Laa bal, ate ye a faŋ ne muta fo i futata suwo kono. Biriŋ i futata, sunkutoo ko a faamaa ye ko, a ko n faamaa, ɲiŋ muta dookuulaa ti. استأجره فإن خير من استأجرت القوي الأمين. A ko ɲiŋ muta, ɲiŋ kana kana i ma. Ɲiŋ mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko sembintuŋo loŋ, moo loŋ fanaŋ meŋ ye a loŋ ko laamaniyaa moo loŋ. I ye karafa feŋo dii a la, a be a muta la a faŋ ye, a be a muta la a bulu fuloo la. Ntelu lafita fondinkewolu ye tara wo ɲaama le. N lafita n na moolu mennu be dookuwo la n na ofisoo kono ye tara wo ɲaama. N lafita n na moolu mennu ye a loŋ ko i be ministiri to ye tara wo ɲaama. N lafita n na moolu mennu be dookuwo la lepitaanoolu to ye tara wo ɲaama. Moolu mennu be booroolu naati.